E te tī, e te tā, e te iti, e te rahi, nau mai ki tēnei whakaaturanga e kī ana, ko Whakamāori. Our award-winning Te Reo Māori podcast Whakamāori is back, led by host Kimo Holtham and Dr Ana Hini. Join Te Reo Māori experts Leon Blake, Hana Mere Raiha and Kristen Ross in a journey of translating English content into Māori. Immerse yourself in learning, wānanga, discussion and the joy of Te Reo Māori with our crew. Here's Whakamāori with our host, Kimo Holtham. Āe rā, e hoa mā, he whakaaturanga e whakatairanga ana i tō tātou reo Māori. I runga i tēnā, kua tau mai he tokorua, ū, mōhio ki tō tātou reo. Ā, tēnā rawa atu kōrua, ā, Leon, tēnā kua whakamōhio mai, ko wai koe nō hea koe, hoa? Oh, ko Leon Blake tēnei e mihi ake nei. Ā, he mokopuna nā Hinepūkohurangi rāua ko Te Maunga, ā, ā, ka mutu he He uri heke mai ngā tīpuna i hoe mai ki Aotearoa nei mā runga i ngā waka o Tainui, o Te Arawa, o Aotea, o Mātaatua, o Tākitimu, o Horouta, o Kurahaupō anō hoki. Ā, nō reira, nō ngā mātāwaka tēnei. Ka mutu, he atua o te whakamāori. Tēnā koe hoa. Ana, ana, ko wai koe hoa? Ko Makatiti te maunga, ko Okataina te moana, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Tarāwhai te iwi, ko au tēnei ko Ana Hāhini e mihi atu nei. Kia ora. Te rawa waka, te rawa tangata. He taniwha o te ao Māori, ā, kei konei he tamaiti o te ao Māori. Kua tae mai au ki te ako e hoa mā, koia rā te whāinga matua. I runga i tēnā, e kōrero ana mō tēnei mea te whakamāori, he pātai kei a au, if we were to look at top five, top five kaiwhakamāori, ko wai ki a kōrua? Kei runga i taua, taua, taua list, nē hā? Pai tēnā pātai o Te Haumihiata tētahi o aku tino iho pūmanawa i roto i te ao, rāua ko Hēni Jacob, ā, he tino kaiwhakamāori rāua ki ōku whakaaro. Ā, Pei, Pei Jones, ko ia tētahi. Ā, Tīmoti, me te tuarima, Nā te mea kei konei, ā, me. Ko Anaha, ko Anaha tētahi. He aha, he aha te rerekētanga i waenganui i ēnei kaiwhakamāori i, i, i ētahi atu? Um, ko te, te take o, o taua tokorua rā, Hēni rāua ko uh, Te Hau, ki a au ko, ko tō rāua uh, ko ō rāua pūkenga, ō rāua tohungatanga kei roto i tā rāua, tō rāua mōhio ki te tiki atu i ngā kupu e mārama ana, ā, ka mutu ko te āhua o te takoto o ā rāua kōrero e, e Māori tonu ana, ā, e, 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 ka mutu e mārama tonu ana. Nō reira, ehara i te mea, Ā, ko ētahi o ngā whakamāori e, e mahia ana e, e ētahi, ānō nei kei te kimi rātou i tētahi mea e, e raruraru ai te tangata, e, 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 e rangirua ai rānei te tangata. Ā, nā reira, ki a au koe rā, ki a au, ā, te, ā, te take ko rāua kei, kei te taumata. i roto i ngā mahi whakamāori. Āe, whāia te hau mō te kīwaha ki a au, kāhore he tangata i tua atu. Me, me te, te ngāwari o tana whakauru ki roto i ngā tuhinga e mārama ai te tangata, oh, kei runga noa atu, kei runga noa atu. Ana! He āhua uaua ki te whakawhāiti ki tētehi rōpū iti noa iho nei nē. Engari i taku reanga ko Leon rāua ko Pānia, ko tō tātou hoa hoki ko Mataia, weriweri tērā tangata i roto i ngā whakamāoritanga. Ko Te Haumihiata, ko Tīmoti anō hoki. And ko wai ētehi atu, oh he maha Kārena Kelly, he rawe a Kārena ki te mahi i tāna. Engari, e pīrangi nei au ki te ki te, ki te whakahua i tēnā, i tēnā, i tēnā, engari, ā, ko ia pea taku, ā, te tokorima, ā, ā, otirā, ā, ka noho hei iho pūmanawa i roto i tēnei momo mahi. Ā, tēnā. He aha, he aha, he aha ngā taonga me, me, me kawea e te kaiwhakamāori e tino eke ai, ā, wana whakamāori? Oh, pēnei ngā kōrero o mua, me mārama ki te kaupapa, me mōhio ki hea haere ai, ā, me, ā, mārama hoki rātou, me mōhio hoki rātou, ā, ki te kaupapa, ki te horopaki, ā, kia, kia, kia mārama tonu ai ki te hunga whakarongo, ki te hunga mātakitaki, ki a wai rānei. Ā, he nui ngā tikanga o tēnei mea o te whakamāori, ā, ki hea, ā, whakamāorihia ai kia Māori te whakaaro, ā, ki hea noho tonu ai hei, hei whakamāoritanga ā-kupu nei ētehi. i ētehi wā me te mārama hoki ki ngā reo rerekē. I, i, tētahi mea kua kite au, āhua he rerekē te reanga a wā kōrua kaiwhakamāori. Ā, i kōrero mai koe mō Mataia, ā, nō taku reanga tēnā. Ā, he aha te rerekētanga i waenganui i, i ngā kaiwhakamāori hou ki ngā kaiwhakamāori kua, kua roa e whakamāori ana? O, ko te rerekē o te momo i a Te Hau mā, tae atu ki a Tīmoti, ā, i pakeke mai rātou i te ao, nē, i te ao Māori, ā, ko rātou kaiako, ā, ko rātou mātua tonu, ko rātou pāpara, ko rātou whaea, ā, ko te taiao tonu. Nā, ka heke mai ki a tātou, ki tēnei reanga, ko ō tātou kaiako, ko, ā, he, he nui ngā kaiako kāore i pakeke mai i te reo Māori, i te ao Māori. Nō reira, ka rerekē te titiro ki te āhua o te reo, ā, ki te āhua tonu o te, o te ao. Ā, koirā ki a au tētahi o ngā rerekētanga. Mm. I rongo rātou i tērā momo taiao, nē, i, i puta tūturu ai ērā momo kōrero i a rātou, ā, tātou nei, ā, kua whakaakongia e rātou, e, kāre anō pea kia rongo i ērā momo wheakoranga, engari, ā, koirā tētehi mea i, i, i rongo rātou i ērā, i, i, e tūturu ake ai te, te whakaputanga o ngā kōrero i puta rā i a rātou. Mm. Nō reira, me pēnei pea te pātai, he aha te huarahi hei whai mā ngā kaiwhakamāori o apopo? Ā, kia kaha ki te whai i ngā tauira, ā, i whakaatuhia mai rā e, e te momo, ā, i a Te Hau mā. Mehemea e hiahia ana koe ki te, ā, whai i tēnei ara, me whai i ngā mea ki a au nei, me whai i ngā mea e kei te taumata o te mahi. Āe. Nē? Ā, me, me whakaaro hoki koe ki te, ā, ki te ao o te momo i a Te Hau mā nei, ā, me whai kia uru koe ki roto i tērā ao i a koe e mahi ana i ō mahi, kia kore ai ō whakamāori e noho noa iho hei kupu Māori, ā, engari ko te ngako me te wairua o tāu i whakatakoto ai, kei te Pākehā tonu. Koia. Nē? Engari he uaua tēnā. Āe, āe. He tino pēpīki mahi. Tino, āe. Engari e taea tonutia nei e tātou tērā te whakatika. Koira te mea nui kia kaua rawa tātou e pōhēhē, ā, kua oma kē te hōiho, ā, kua oma kē te hōiho, engari, ā, e taea tonutia nei e tātou tērā te whakatika ki au nei. He pīki mahi, engari, Ka taea tātou e hoa ma. Ko te kaupapa matua o te rangi nei ko ngā peha, ngā slogans, nē? Tēnā koa a Leon Anaha, he aha tēnei mea te peha? Hoi anō, i ahu mai i te pepeha, nē? Te, te tikanga o te kupu pepeha, kei te mōhio tātou ki te tikanga o te pepeha, ā, kei roto i te kupu ruarua noa iho, ana kōrero nui, nē, pēnei te kupu i te pepeha Te Arawa Māngai Nui, nē, ahakoa e, e toru noa iho ērā kupu, oh, e whā noa iho ērā kupu, arā te hōhonutanga, te whānuitanga mm. o ngā kōrero e pā ana ki taua pepeha rā. Ā, nō reira, kua tīkina e, e, e te haumā nei pea tērā kupu hei uh, whakamāori i te slogan me ngā momo kupu pērā. Kia titiro ake tātou e hia kē nei. Ko ngā kupu e whakaarohia ana, ko ngā rerenga kōrero rānei, ko ngā mea ka rongo ki te pouaka whakaata, ki te reo irirangi, aua tūmomo katoa. Ā, me pēnei pea te whakatakoto, ka, ka tīmata ki te mea tuatahi, ā, mā, mā tātou katoa e pānui wā tātou whakamāori, katahi ka wānangahia. Nē? Nō reira, hei tīmatanga, ko te mea tuatahi, ki a au ko tētahi o ngā mea uaua rawa, The Warehouse. Mōhio ana tātou ki taua, ki taua peha. Waiatahia mai, bro. The Warehouse, the warehouse, where everyone gets a bargain. Tiririririririn. Boom. Ka pai, ka pai. Nō reira, a Kimo, te whakapono ana āhua, āhua maroke tāku. Te warewhare, te tauhoko a te iwi. Ka pai? Leon, Leon, he aha tāu? Ā, i I mua i taku whakatakoto i tāku, ko tētahi o ngā āhuatanga o tēnei momo mahi o te whakamāori peha, ko te whāinga kia āhua pērā tonu te poto, nē? Te, te, te roa rānei kei te āhua o te, o te, o te peha. Engari i, i pēnei ahau, te pokapū utu māmā, ko te pokapū hoki he wāhi e hui, hui ai te tangata, ana, kei reira ngā mea e māmā nei te utu. Pai te, mm. te pokapū utu, oh, te pokapū utu māmā. I tino tutuki i a koe tērā e hoa, ko ngā kū, ko te manawataki e hāngai pū ana ki te waiata nei, i. Kāre kori pēnā hoki tāu, ana, kāre kore. Kāre kore, ā, i hinga pai ahau i tēnei whakamāoritanga. Ā, kāre au i ū ki ngā kū, ki te manawataki, ā, i mate au ki te whakamāori, ā, noa. Heoi anō, e ea nei ngā hia whakahekenga utu. Āe. E ea nei ngā hia whakahekenga utu. Nā Ana te mea. whakaurua tēnā ki te rangi. Te warewhare, te warewhare, e ea nei ngā hia whakahekenga utu. Arā, kua tutuki i a koe e hoa, rawe. Ka taea, Engari, ka taea. where everyone gets a bargain. Hei te make sense ki au e hoa. Te pokapū utu māmā, e Nā, ea rawe nei ngā, tēnā. ngā hia whakahekenga utu, te tauhoko a te iwi, Whakapono ana au i toa kimo. Engari whakamāramahia mai te kupu tau, tauhoko. Koia, kei reira, kei reira te, te, uh, te, te, te taupatupatu, nei, i te mea, tauhokohoko, ehara i te mea e hokona atu me te, me te, me te moni, neha. Mm -hmm. He, he trade. Mm. Oh, ne? He, he, he mahi tērā ai, he mahi tērā. Tēnei, tēnei bargain e kōrerohia nei he noun kē ei. Ei, kei te tika tērā? Āe. Ka mutu, e, e, ahakoa ko te kupu e kī ana bargain, ko te tikanga o te bargain, ko te heke, ko te māmā o te utu, nē? Kua heke ngā utu, discount, Okay. me kī. Okay, Kimo, from hero to zero, te āhua nei. Okay. Te mea e whai atu ana, ooh, it does not get any better for Kimo. Hoi anō e hoa mai, LJ Hooker, moe ana tātou. LJ Hooker, you're the best. Tīmata mai konei, a ka haere pēnā atu, nē? Ai. Kei te pai tēnā? Kei pai ana tēnā. Okay. Um, uh, koia tēnei ko tētehi o ngā kīwaha e kaha whakamahia nei e au i konei i te kāinga nei kei tawhiti. Eh? LJ mm. Hooker kei tawhiti. Kei tawhiti. Hai. Kei tawhiti kē koe engari i, kua whakarāpotohia. Mm. Koirā tō, ko tāku, Ai. kei tawhiti, you're the best, eh. I mua, pēnei ko te you're the one. LJ Hooker, you're the one. Ai, tēnā Heoi pea anō. kua, e, e, he aha taua kupu te Mandela effect, nē? He, he nui ngā tangata e kōrero ana mō tēnā engari, tēnā pea kua panoni noho e rātou. Ana, ara, LJ Hooker kei tawhiti. Ka pai. Kia ora Leon. Leon? Kāore i tawhiti i tā Anaha, ko te kupu noa iho, i kitea he kupu atu anō e ki a au e pai ake ai te whakaurunga ki te rangi. Ana, ko kei kōkēi, ana, ko kōkēi he kupu anō mō te tawhiti. Matara. Nō reira, ka pēhea? Whakauru ki te waiata. LJ Hooker, kei kōkēi. Rawe, ka pai, e hoa. Kei a koe te wā. Te tatari koe mō tēnei, nē? Kei a koe te wā. Kei te mōhio tātou, ngā, he wāhanga o te whakaaturanga nei e kī ana ko Urban Dictionary, nē ha? Ā, tētahi o ngā rerenga kōrero kāre e kore ka kite mai i roto i taua pukapuka. You are, nē? Ko tōna whakamāramatanga, man, you're mean, you're the man, you are my brother. Nō reira, ko taku whakamāori, LJ Hooker, ko koe. Kau e titiro pēnā atu ana. Kau e pēnā, he aha, he aha ō kōrua whakaaro? Rōreka, brother, rōreka. Tēnā koe. Pai, pai te, pai te reo waiata. Engari mō te Māori, e hoa, ko koe! Ko koe. Ko koe! Ko koe! E hoa mā, pono, ka, ka whakamahia nuitia e te, e te whānau inānei. Ākene, he, he kīwaha tūturu tēnei. Uh, ai. Ne? I taku whare. Ai. Oh, i tō whare. Oh, Ai. kua kīrehu nei. I waenganui I tō i a mātou ao, ko aku i tō ai, ao, ai. I, ai, i taku ao, ai. LG Hooker. Ko koe. Ko koe. Mm. Oh, ka pai, bro. Tēnā rawa atu koe, hoa. Ok. KFC. It's finger, Finger licking, licking good. good. Yeah. Ka tīmata ki a koe i Pai tēnei wā tēnā. nei, Leon. Uh, ko tāku, uh, ka tae te makue. Ka tae, he kupu hou tēnā. Tahi te kupu ei. Ka Ka tae. tae. Ka tae. Tohu tō kei te a. Āe. Ā, ana, ko tana tikanga, ko te whakaatu i te nui, nui whakaharahara. Nē. Ah, nē. Āe. Ā, He kupu ā ehara i te mea tēnā, nui, nui ā hanga nei, engari nui ā kaha, ā mana rānei, Koirā te tikanga o te kātae. Nō hea te kupu, nā wai rānei? Tarau mōhio nā wai ake, engari kua kitea i roto i ētahi o ngā tuhinga o mua, te kātae, ki ētahi ko te ātae, engari ko te kātae tētahi o ngā kupu e whakaatu ana i te whakamīharotanga ki te nui whakaharahara ā-mana, ā-kaha. Ā, nō reira, koirā, koirā tāku i whakaaro ai kia pērā anō hoki te poto. Ā, he aha i whakamahi ai te makue kaua te reka? Ā, ko, ko te reka e, e whānui ana ki ētahi, te reka, ā, mō te taha ki te kai. Ā, ko te makue hoki tētahi atu kupu e whakaatu ana i te, ā, i te pai me te reka o te kai, ā, e ai ki te tangata ka māna taua kōrero e tuku. Ā, nō reira, koirā tāku i, ā, tāku i whai ai, ko te makue. Ataahua. Ataahua. Tino pai. Ka tae te, te makue. Pai ki au ngā kupu hou, ka tae. Ok. Ka tahuri mai ki au. KFC, e wara i te waha. Yeah, ra pai ki a au tērā. Āe. Koirā pea te toa. Āe. Ka pai. Oh, he tino hōnore, tēnā, tēnā koe e te pāpā. Pai ki a au. Āe, āe, mōhio ana tātou he aha te wara, ne? Mm. Uh, te wā e rongo ai te waha i te reka o tētahi mea ka, ka, ka wara te waha, ne? Mm, mm. Mm. Ka pai. Ai. Anei tāku, KFC, hūnene moumou kore. Nō reira, um, mm. he kōrero tēnei um, mō tō ngau i te kai, tō mitimiti i te kai, tō aha rānei i te kai kia kaua noa iho e moumou tētehi paku waha. Heoi anō. Koia te hūnene? Oh, hūnene, he reka, he reka tērā i. Āna, ā, moumou kore. Yeah, te reka o te katoa e kore rawa e moumou i a koe. I te whakaaro hoki au ki te waiata a Paraone, tana waiata mihi i ngā ringawera, ko tētahi o ngā rārangi e mea ana i whio ai aku ngutu, i whio ai, i whio ai aku ngutu, āhua pērā. Ana, e kōrerotia ana te, te wāhi, ā, koirā te whio, nē, nā reira i whakaaro au, ā, koirā pea hei, engari kāre au i pirangi te whai i a ia, nō reira. Kei pōhēhē ia, ā. He iho pūmanawa ia nōku. Ok, e wara ai te waha, ka tae te makue, hūnene moumou kore. It's finger licking good. Ka pai. Ka pai, haere tonu, ne? McDonald's, daram dum dum dum. I'm loving it. Beautiful. Ū, he āhua koretake taku mea ka tīmata mai ki au, ne? McDonald's, da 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 da, ka mākona. Nice. Yeah, pai ki a au. Yeah. Pai ki a au, ka yeah. mākona. Oh, ka mm. pai, ka pai. Mm -hmm. Mōhio ana tātou ki te tikanga o te mākona, whakamārama he aha te mākona. Tēnā pea he hunga ki waho rā kāre mōhio ana ki tēnei kupu. Mm, ko ngata. Ko ngata, mm. ko ngata. Oh, okay. Mm. Ka, kua rānei. Ngā me rua rānei. Kua mākona, ā, i au i te kura. Kua mākona. Mai mara kōrero. Koia ngā kupu ki taua waiata. Āe, kua mākona. Kua mākona. Oh! Kua makona. Kua taka te kapa. Ah. Koia, kua ngata. Kua ngata, āe. Koia tētahi, ā, te, te whakataukī o te kura o te koutu. Ā, mahia e tōna ringa, tino kai, tino mākona. Koia noho te take moho nei ki tēnei kupu. Nō reira, Tēnā koe taku kura. Hoi anō, ka tahuri ki a koe Leon. Dun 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 dun, ka mutu pea. Ooh, pai. Kei reira hoki te pīti, nē ha? Oh, koirā te whāinga. Mm. Taihoa, taihoa. Oh, ka, ka, taihoa, ka, ka. nē. Heoi anō i a au e titiro nei ki tēnei, um, ko, te, ko tētehi mea pai ki a au, kāore noa iho te kupu aroha i whai wāhi ki roto ki tēnei um, kōrero nei. E pai tēnā, nā te mea, He rerekē ngā whakamahinga o te aroha, he rerekē anō hoki wana taumata. Ā, heoi anō, ā, ki a koe te mākona, ā, nāu te ka mutu pea, inā te reka noa iho ki a au, inā te reka e paingia nei, engari ki te poroa tētehi wāhanga, ākene pea ka ō ki roto i te waiata, te-re-te-te-te, Inā te, nā, nā, karekau. In, inā te reka, heoi anō, inā te reka. Inā Koirā, te reka. ia, inā Pai. te reka, dot, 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 e paingia nei. Ū, mehemea he reihi tēnei, e whakapono ana au, kei, kei, kei muri rā Kei noa te koe, pai e tēnā hoa. e hoa. Ū, ka kite ana. Kāre anō kia tae half away, brother. Āe, kei, kei wareware, kei wareware te kōrero mō te hea me te, me te honu. Āe, āe, Nē. koia, koia, Āe. tika. Eh, no, ok, ok, ok. Subway, Subway, eat fresh, anaha, anaha. Ok, māmā noa iho tēnei, uh, tēnei whaka, uh, Māoritanga āku, he kai ora. Subway, eat fresh, he kai ora. Subway, he kai ora. There you go, yeah, no. Ka pai noho mehemea ka, ka waiho atu te he? Subway, kai ora, no. Ā, kene pea. Mm -hmm. I roto i ngā āhuatanga o te peha, nē, kāore e, e herea ana, kāore e pērā rawa ana te, te ita o ngā, o ngā here. Āe. Yeah, poetic license i ētehi wā. Heoi anō, tēnā koe e hoa. Ka pai, Leon? Ā, ko tāku mō te eat fresh, ko te kia mohou, kia mohou, ko te mohou, ko te, ā, ko te hou tonu o te kai, nē. Ko te kainga mohoutia, engari āhua roa rawa tērā. Nē, kainga mohoutia, engari, ki a au, he, ka pai, ka pai ina poto kē te whakamāori. Kia mohou. Kia mohou. Pai. Taku mea, kāre au i te mōhio, mehemea he kupu Māori tēnei, he kupu Kuki Airani Māori rānei. Subway, he kai oka. Ko te oka he kupu anō mō te, ā, mō te raw, mō te fresh, koia tāku e mōhio nei, engari, he, he pōhēhē pea tēnā. Oka, e mōhio ana kōrua ki te, ki te oka? Karekau. Kaua ki, kaua i tērā tikanga. He aha e tika anō mō taua kupu? Ā, mō te maripi. Mm, mm, Nē, mō. Oka, ā, āe, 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 mō maripi anō hoki. Whakapono ana au, kei te tika ahau. Kia ora. Ā, me whakapono. Āe, me whakapono, ka tika. Ka pai, brother. Ok. Pizza Hut, kāre au i te mōhio ki tēnei mea. Pizza Hut, no one out pizzas the hut. Mm. He uaua tēnei mea, no one out pizzas the hut. Pizza Hut, kei parea ki rahaki. Whakamāramahia mai? I te whakaaro au, tē taea te pana i a Pizza Hut ki te taha, kei reira i ngā wā katoa. Mm. Mm. Mm, ai, ai, he kimikimi, he kimikimi e hoa mā. Ai, e whakapono ana, he tino, he tino tawhiti tēnei i te kōrero tūturu, nē ha? No one out pizzas the hut. Kei hea koe i te reihi tēnei wā e hoa? Kei, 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 kei konei tonu, kei konei tonu. Engari ka kite au i a koe i aku peripherals e hoa, kei reira koe, kei reira koe, engari, eh, kei muri tonu. Ok, ok. Leon? Ā, kāore he parehe i kō atu i ō te kāuta. Ana, ko te kāuta taku kupu mō te hut i, i tēnei horopaki. Pai tēnā. Ā, ko te parehe, pizza. Ā, nō reira, kāore he parehe i kō atu i ō te kāuta. Koirā tāku i Koia te kupu mō te pizza, parehe. Parehe, āe. He flatbread tērā i. Āe, kōrero mō te papatahi o te. Nō reira he kupu hou te pihapiha. Ka rongo au i tēnā ki ngā kura kaupapa Māori. Koirā te kupu a, Mino wā māua mokopuna, āe, ko te pihapiha. I pizza, i te pizza. He rerekē ki a au te piha. Ka, ka āhua mai te pihapiha, ai te pizza pizza. Te āhua nei. Nā te mea ko te piha, ko ngā mea o te ika, nē? Āe, āe, tika. Mahara au. Kei te kōrero kē koutou mō te aha? Engari, kua, kua rongonui tērā kupu ei, te piha, hei pizza. Me kaha whai nei au i te parehe, pēnā i a koe. Heoi anō, anei, tā, anei tāku, kāore, kāore i tua atu i te kāuta parehe. Āe. He āhua ōrite wā kōrua? Nei taku kaiako. Oh, āna, koia te take. Nei taku iho pūmanawa. Āna, ok. E, e, e whakaaro ana ahau ki te āhua tonu o te peha nei, no one out pizzas the hut. Ana, he mea āta whakaaro ki a au tērā whakaurunga o, o te pizza me te hut i te peha. Mm. Nō reira, Ki a au nei, me, me uru ērā. Ah, me uru, me uru ērā kupu, te pizza me te hut. Te hut, ne. Āe, nā. E hiahia ana rātou i, i aua kupu ki roto i te... Yeah, pai ki au tāu e hoa. Mm. Nō reira, ko te kāuta parehe, koira te Pizza Hut, nē. Mm. Ana, me, ki a au, me whakauru ērā kupu e rua i roto i tō whakamāoritanga, kia hāngai tonu ki, ki te uh, peha reo Pākehā rā. Mārama ana, āe, pai tēnā. Ū, tēnei mea. 30 seconds ad, mōhio ana tātou, spray and walk away. Mm. mm -hmm. Leon. Tāuhia, ka whakarērea ai. He, tāuhia. Tāuhia, ana, ko te tāuhi, ne, tāuhi, uh, mena kei, uh, kei te mahi koe i te māra, uh, ka tōia mai tō ngongo wai, ka tāuhia ngā, mm. ngā kai, ngā putiputi rānei, ā, ki te wai. Ka tāuhia ki te wai. Pai. Mm. Ori, āhua orite ki te, ki te ringi, ki te riringi? Ko te riringi, mehemea ka pēnei kē te pēnei kē. riringi, āe, Ah. ā, mēnā ka, āe, ka hurihia te, te karaehe, ana ka riringi mai te wai. Engari ko te tāuhi, tāuwhi rānei, Mm, ah, nē, uwhiuwhi, Āe, koia, ko rongo shower. koe i te, āe, ana koirā te āhua o te, te wai. Māramana. Mm. Mm, te āhua hāwhe noho tāku i reira. Engari, ko tāku, pūhia te kānara ka waiho atu. Pūhia te kānara. He aha te tikanga o tēnā kānara? Uh, ka hoki ngā mahara. Ki te kapa o Te Mātārae-o-Rehu. I, i roto koe i taua kapa i te wā i waiata atu koutou i tēnā? Ko tāku i te makareo i te mōhio i tētahi kupu mō te, mō te tāuhi. Ah. Koia, nē? Ā, ko te, ko tā rātou mahi i roto i te waiata he, Ā, koia te take i whakaaro ai, oh, mm. ka, ka pai mō tēnei wā. Mehemea tē taea au te kimi he kupu, ka whakamahia i tērā ka taea. Āhua oh. blow and go kē. Blow and go, nē. Blow and go. Yeah, nā te kaumātua nā Tame Clausland tērā, uh, tērā kōrero i te tangihanga o Niwa. Oh, o Niwa, neha. Niwa. And, uh, Ka tū ia ka kōrero, kātahi ia ka kī, I ia tāima ka kite atu au i a Niwa, i a ia e whakairi kākahu ana, i a ia e mahi nei ngā mahi kua hapū. Ina kua pūhia te kānara, ā, kua hapū. Koira te ahunga mai o tērā kōrero ki roto i tā mātou waiata, Pūhia te kānara, tērā wa, yeah, nō reira nā te kaumātua rā nā Tame. Heoi anō i, i, Tēnā koe, bro. heoi anō, um, Um, kei, e, e āhua tawhiti rānei tēnei... Tino tawhiti. Yeah? All right. Tino tawhiti, ai, ai, ok, ok, kei konei koe inānei. Ka kite au i a koe, kei mua, kei mua paku nei i a au. E, um, ō whakaaro ki tēnei mea nei e hoa, ā, he mōrearea rānei tēnei momo ā, huarahi, mēnā ka ā, āhua tawhiti atu i te ā, whakapākehātanga? Mō te puhi a te kānara, mm. puhi a te kānara, āe, ka, ahau nei ka reo i te rongo i te hāngai, mm. o te pupuhi i te kānara ki te spray i, i tēnei horopaki, nē, ko te horopaki e kōrerohia nei, ā, ko tā te, ko te tangata e tāuhiuhi a, haere ana i ngā tarutaru, nē. Mm. Āe. I taku kite atu i taku whakamāori i konei au e noho ana, oh, kimo, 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 i te aha koe? He aha, ko te aha te wā, e, ko tēhea haora o te ata koe mahi mai ana i tēnei waiho noa atu koe te pūhia te kānara. Ok, anaha, anaha, ki a koe hoa. Um, rehua atu, ka waiho ai. Rehua atu? Rehua atu, ka waiho ai. Mm, spray it and then just leave it. Mm. Koia te rehu. Koro, he aha te tikanga o tēnei kupu te, te rehua? Yeah, spray. Ah, nē. He, he tū ingoa, he tū mahi hoki te rehu ei. Um, nō reira taea ana e, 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 e tāua te kī he, um, he kupu taurite ēnei, te rehu me te tāuhi, ki ō whakaaro, he rerekē rānei? Oh. Te rehu, uh, āe, nā te mea kei whakaaro au ki te rehu o te wai, mm. nē, mm, āe pea. Ka, ka, kāre anō ahau kia whakamahi i te kupu rehu mm. hei tū mahi, e, engari, mehemea e kī ana koe, Mēnā e kī ana koe, koirā te... Oh, Hei te whai au i a koe, bro. Ok, ok. Uh, ū, kei konei tētahi, kia mōhio mai koutou. Ahakoa kāre a Shay i te noho ki tēnei tūru, kei muri rā ia e mahi ana i wana mahi, katahi anō ia ka tuhi mai i tētahi, he aha ō whakaaro? Meatia te wai, waiho kia pai. Pai tēnā, nē? Āe, kotahi noa iho taku whakatika, meatia ki te wai, nē? Meatia ki te wai. Ko meatia te wai, do something, um, do something to the water, nē? Uh, meatia ki te wai, do some, uh, use the water mm. on something, ne? Yeah. Nō reira, pai ki a au. Ka, nō reira, kei, nō reira, tana tuhinga tuatahi, he he. He hapa o roto. Ai, koia tāku e kite nei. Ka he rerekē tā tāu e titiro, uh, ko koe kei te kimi ngā mea kei te hē, ko au i te kimi ngā mea kei te pai. Ai. Mm, rawe. Ok, Nike, just do it. Anaha, ka timata ki a koe, hoa. E rua, e rua kē aku whakamāoritanga. Uh, Nike, karawhiua, mm -hmm. just do it. Mm -hmm. uh, me tētehi atu taha ona, pea. Ehara i te tī. Mm -hmm. Ooh. E, YOLO, eh? Ai. Ah, who cares, YOLO, eh. just do it. Mm -hmm. Ka pai, ehara i te tī. Leon. Māmā noa iho tāku. Pēnei te māmā o te reo Pākehā nei, mm. mahia atu, yeah. mahia atu. Pai, mm. he poto hoki, mm. kei reira katoa, mahia atu. Uh, ko tāku, kokea ururoatia. Kokea ururoatia. Āhua rerekē nei tā kōrua titiro mai ki a he aha ai? Kokea ururoatia. So, nō reira e mea ana koe kia, eh, kia anga whakamua pērā i te, you know, mō te hemo tonu atu ah, pērā i te ururoa. Mō te hemo tonu atu. Go hard, āhua go hard tērā i, mm -hmm. uh, he ono, Ai, ai, koirā, koirā tāku e, e, e rongo nei, ko te, ko, ko te koke, e, e kōrero ana mō te haere whakamua, nē. Nō reira, mēnā e, e koke ana koe, kei te hīkoi whakamua, kei te anga whakamua koe. Ana, ko te ururoa, na, nō roto mai i te whakatauki mō te mate ururoa, nē. Nō reira, kei te, kua, ki a au, kua kaha ake tēnei i te just do it noa iho. Mm, mm. Nē, kua mea, kua mea kē koe, um, go, go, go ahead or go forward with Ā, āna, nō reira, kua... Kua, kua neke atu i te just do it. Āe, āe, ā, mārama Aggressive, ana. aggressive hoki te āhua. Heoi anō. Āe, he tohe, he, he tohe kei roto. Āe, engari, kia pēnei te pānui, tērā pea he pai. Nike. Just do it! Me pēnā pea te pānui. E, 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 e ai taku whakamāori. Ok. Te, te mea whai muri nei. Uber, kare au te mōhio i tēnei, he mea rerekē tēnei, oh, he mea hou tēnei ki au. Move the way you want. Mm. Ka tīmata ki a koe, Leon? Āe. Uh, māmā noa iho anō tāku. Haere mā tāu e pai ai. Mā tāu e pai ai. Mm. Arā, mā runga i te waka pai ki a koe. Mm. Kei a koe te tikanga o, o te waka mm. hei kawe i a koe. Ne? Mena e hiahia ana koe ki te waka uh, waka noa iho nei, motukā noa iho nei, ā, kua mm. tono e koe tērā. Mena e, e, e hihia kē ana koe i te traka, ana, kua mm. tono e koe tērā waka. Mm. Pai tēnā, he ngāwari hoki. Haere mā tāu e pai ai. Ka pai. Ai, mm. Ana. Hoia tō waka. Ai. Ātaahua. Hoia tō waka. He Māori anō hoki. Mm -hmm. Hoia tō waka. A Kimo, Uber. Māu anō koe e nuku. Engari, engari, kei te tākaro tātou i taua kīwaha, māu anō koe e kuhu. Mm, mm. Āe? Kāo? Mm. Māu anō koe e nuku. Me pēnei pea, i mua i tā kōrua whakautu mai, i ngā wā ka pānui au i aku mea, ā, ka noho wahangū te tokorua nei, ū, kia mōhio mai koutou te matakū ka rongo mai a Kimo. Kia hoki au ki tāku i mea rā, e kimi ana ahau i te pai Ā, nō reira, kei te, kei te kimi tonu ahau i te pai o tāu. Ā, ko tētahi o ngā pai ko tō tiki atu i tētahi kīanga e mārama ana ki te nuinga, nē, te māu anō koe kuhu. Pai ki a au, pai ki a au te māu anō koe nuku, māu anō koe nuku. Mm -hmm. Āe, i te moe au, i te moe he mea kimikimi, engari pai noho au ki te tākaro ki taua kīwaha, nē. Ko te mea pea, hei whakauru, ko te ai i māu anō koe e nuku ai, arā, māu tonu ka noho ko koe tonu hei take, hei, hei pūtake. Ā, āna. Āe, mō, mō tō neke, ki, tō nuku rānei ki hea rā. Mm. Ka pai e hoa. Ā, ināianei he wāhanga hou e haere ake nei, ko te wāhanga tuarua o te hōtaka nei, kia kokea ururoatia tātou ki te wāhanga o Urban Dictionary, e hoa mā. Āe, ko te wāhanga nei, te wāhanga e titiro ai tātou ki ētahi o ngā, o ngā kōrero hou o te wā, nē? Ā, ko tā tātou i te mura o te ahi, he whakamāori. Ā, ko te rerenga, ko te kupu rānei o te rangi nei, ko te cringe. Ko tōna whakamāramatanga, when someone is so embarrassed or awkward, it makes you feel embarrassed. The feeling of physical discomfort without anything physically happening to your body, second-hand embarrassment. Arā, ko te tauira, that guy is so cringe, watching me, uh, watching him makes me cringe. Āe, taku tama kua 10 tau ināianei, ka pēnei ia i a ia e mātaki ana i ngā romantic movies, nē hā? Mm, Ko taku mm. tama tēnā, tino mm. kaha nei tana cringe. Kei a wai te kupu tuatahi? Well, ki au nei, ko te huiki. Huiki? Huiki, e ki au nei. Um, ai, cringe. Huiki. Āhua awkward. Awkward. Awkward, mm, bit awkward e. Oh, ai, pai tēnā, huiki. Huiki. Mm, mm. Ana, Leon? Mm. Uh, Ko te wetiweti pea, engari mōhio ana au he, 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 he mata anō tō tērā ki kupu, te wetiweti, nē, wetiweti. He, i, i tētahi, uh, e ai ki ētahi ko te wetiweti ā-kīwaha nei ko te tino pai rawa atu. Mm. Āhua mm. pēnei te kino, right. kino kē me ērā momo āhuatanga ko te wetiweti, engari ko tētahi atu mata ko te wetiweti, he weriweri pea uh, e, e āhua huiki ai te tangata, āhua maopo. ka māopo te... Ū, māopo, pai tēnā. Me, mehemea, ā, mēnā e mātakitaki ana koe i tētahi mea, kāre, kāre tō ngākau e pai ki te, tērā mea, ka, ka māopo koe, nē? Mm, mm. Āhua, kāre i pai ki tō ngākau. Awe, mm. Oh, well, māopo, to shrink back. Ā, nā, koirā, āe. Flinch, quail, cringe. Oh, oh, ka pai. Ana, ana. Oh, perfect tēnā. Māopo. Māopo, āe. Ka hea tō kupu tuatahi? Ko te maopo. Ko te ka pai, ka pai. Ai, āhua, āhua maroke tāku. Oh, wetiweti, ko te wetiweti, ai. Mm. Ko tāku ko te kawa. Mm, ai. Ū, kawa, ū, mm. kawa ana. Ū, mm, ai, mm. ai, ka rite pai ki tēnā. Mm. Kei, kei te mea mai koe nei āhua tawhiti i tēnā. Ka pai tonu. Pai ki a au. Kei te rang, kei te kitea te hāngai. Ka pai. Kua ea katoa ngā wāhanga o te, o te whakaaturanga nei. Tēnā anō rā kōrua. Ana, tēnā pea māu anō i whakakapi ngā āhuatanga o te hōtaka nei. Heoi anō, um, e hoa mā e mihi ana ki a kōrua i te nui o ngā mahi tutuki rā i a tātou i tēnei rā, ā, i tēnei hōtaka nei. Ā, e taku karanga uri, Leon, tēnā koe. He nui ngā mea hou i ako ai ahau, otirā māua ko Kimo i tēnei rā, e kore rawa ngā mihi e ngū ki a koe. Nō reira, tēnā koe. Ko te tūmanako ka kite, ka kite anō māua, otirā, mātou katoa i tō kanohi i tētehi anō hōtaka, i a, i a tātou e, e ngana nei ki te whakatutuki tonu, ki te whakatairanga tonu i tā Tīmoti i kī, i kī ai ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori, koia tēnā. Ā, ko koe tēnā, ko te whakatinanatanga o tērā whakatauākī a te kaumātua rā. Nō reira, e mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe i ō mahi, ā, e ora tonu nei tō tātou reo, tēnā koe, otirā kei te mihi. Kia tukuna te wāhanga whakamutunga ki a koe e hoa, Kimo. Āe, tēnā anō rā koe, Ana. Hei tika ana kia tuku mihi atu ki a koe anō hoki. Hoi anō, e te marea, e tika ana kia tuku mihi atu anō hoki ki a RNZ National Te Māngai Pāho i whai huruhuru ai tēnei o ngā manu. Hoi anō, mehemea he whakamāori te kai, hoki, hoki mai anō. Mō tēnei wā, e te whānau, ka kite anō.